Lai bisa dek Tuhan mancegahan? Kalau dek awak bisa mancegahan sakik awak? Ah, Tuhan. Awak bansaik atau miskin, lai bisa dek Tuhan mangayoan? Ah, Tuhan. Kalau model tu keyakinan, apapun yang terjadi, pasti mambawa awak ka Tuhan. Awak, Bu, kalau sakik, nan ma nan rancak sabana dek Ibu, sakik pado sanang, Bu? Angan yang lang. Ko amai-amai nan lah tuo-tuo ka diuji paham gini lai. Cubo ibu-ibu, apak-apak nan lah baumua, ambo tanyo, ma rancak awak sakik pado sanang? Salah. Rancak sakik, Mak. Urang kalau sakik, acok Tuhan disabuik e. Tanyolah Pak Wali Nagari ko indak. Sakik, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, ya Allah, disabuik e. Tapi tibonyo sanang, araun ka Pantai Carocok e. Ambo lah duo ari siko, Bu, ndak ado takana araun ka Carocok tu dek ambo tu. Kana Carocok tu dicaliak, ndak takah tu jo bantuak e. Lai ado musajik tagapuang nan cewek ko yo tapuang, kiro batonggak kiro. Ah, dikecuah ajo ado. Musajik terapung dalam media rancak bana bantuak e dah. Tibo sinan sakadang ko musajik tu nyo. Ah, batonggak ka dalam aia tapuang lo namo e tu. Nan tapuang ko di ateh aia talatak e. Kicuah ajo ado urang Painan tu. Nah, di urang Painan atau Pasisia Selatan, kalau dicaliak dari luar, iyo rancak awak sanang pado sakik. Tapi kalau sabana e, Pak, rancak sakik. Urang sakik ko sanang, Bu. Urang sakik ado disuruah urang karajo. Ko Pak Wali dek sehat ko nyo bisuak wajib kantua. Cubo sakik. Ndak paralu kantua Pak Wali. Baa Pak Wali ndak kantua, nyo sakik je urang lah. Cegak lah, salasai lo. Jadi kalau orang sakit tu mukasuik apo ko? Orang sakik acok manyabuik namo Allah. Di awak kalau wakatu sehat sarik manyabuik namo Allah, disakikan dek Tuhan. Kalau ambo waktu sehat acok nyabuik namo Allah, Pak. Siang malam ambo sabuik ka urang Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ambo sampai ka urang banyak. Atau ambo ko sarik sakik. Kalau wakatu sakik, baa caro ambo manyampaian, ndak ka tibo gai ambo di Painan ko doh, Bu. 4 jam, Bu, dari rumah ambo kamari, 3 jam labiah, 4 jam ambo patang. Barangkek ambo jam 2 dari Pariaman. Jam 2, jam 3, jam 4, jam 5, jam 6 lewat ambo tibo di Painan ko patang, Bapak Ibu. Karano Ramadan, ambo ndak bisa bawa oto gancang-gancang, ambo santai jo, Bapak Ibu. Jalan banyak jo urang nan masih mangana ambo tu mambarasiah-barasiahan jalan, Painan ko kan banyak, Pak Wali, di baruang balantai tu, Pak Wali, ah. Banyak rumah urang nan tarandam, kasua, spring bed-nyo dah kalua tu. Oh, ndak lah panuah di luluak nampak dah. Alhamdulillah, di siko awak lai lo dapek banjir, tapi kan lai ndak ado korban tu, Bu. Ado nan maningga? Ibu maningga, indak? Cameh lo manjawab, indak. Ah, lai ndak ado maningga. Di korban materi awak saketeknyo. Lah urang liek Bapak Ibu, ini utama. Bawa pulang, a nan ka dibawa pulang tu ko, pastikan kito mangapo juo, kok sakik disakikkan Allah, kok kayo dikayokan Allah, kok bansaik dibansaikkan Allah, kok bacarai dibacaraikan Allah, kok babaua dipabauakan Allah. Kalau itu dilatakan di ati wak dunsanak, apapun terjadi di dunia ini, ndak ado masalah doh, Pak. Sabab itulah fa'alu lima yurid wa ala kulli syai'in qadir. Allah babuek apo nan takana dinyo. Ndak nan takana di awak ai dibuek Tuhan, Bu. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Kalau kahandak awak, a nan ka dibaco dek ibu ko, bisuak se rayo ari indak, yo, Bu? Lamo na awak puaso ko lah kuruih lah awak dek. Bilo mulai puaso siko, Ibu? Lai ari Sinayan? Ari Salasa indak? Sahari je Ibu puasonyo. Ari apo mulai puaso siko? Salasa? Lai puaso Salasa. Cuma kok Sinayan ciek je Ibu puaso, Salasa indak lai. Ah, iyo tu. Di Pariaman ado nan Salasa, ado nan Sinayan. Tuanku bilo puaso, ambo ari Salasa. Ado juo bahkan di bagian Ulakan nan puasonyo ari Raba'a. Ndak masalah tu doh, baiak ari Senin, baiak ari Selasa, baiak ari Rabu. Yang bermasalah tu, Pak Wali, ado lo kawan ndak amuah puaso jo. Ba ndak puaso dah, maleh den tak nama-nama nagari turuikan. Sabagian ari Senayan, sabagian ari Selasa, sabagian ka baa. Ancak ndak sato je den aman den. Aja diantak setan banyak. Sumbayang takah tu lo, sinan 20, sinan salapan, sinan ampek-ampek, sinan duo-duo, ah. Den ndak sato je den salamaik den je. Ndak duo sato-sato je, bo. Pai wak kamari, 20, ah. Pai kamari, salapan. Pai kamari, ampek-ampek. Pai kamari, duo-duo. Nan ma nan ka dituruikan ko? Turuikan se lah. Nan indak buliah tu ndak sato sumbayang. Ah, kalau makan cangok, eh, Pak. Pagi nah lah pai mancari lontong ka Pasa Painan tu nah. Painan. Kalau ka sumbayang, made. Kalau ka bapuaso, pamaleh. Kalau ka basadakah, sampilik kariang. Kalau makan, inyo dulu. Cubo lambek atan urang rumah nasi marabo tu. Ma nasi den? Nasi ah, di udah ndak puaso dah. Puaso lah kau, ada litak. Alah, disontang eh, kamojo simangko tiang tangah hari. Jo kulik-kulik eh dilulu eh. Dek kalapan eh, urang laki-laki. Lah, ini salasai kaji nan partamo dunsanak. Apo kaji nan partamo tadi? Bao Allah dalam sagalo bidang. Mau sakik, mau sanang, mau kayo, mau bansaik, mau babaua, mau bacarai. Apapun yang terjadi, jangan lupakan Allah. Salasai kaji ciek. Ko wakatu lah anu je. Di ma jam talataknyo? Oh, sinan. Awak kamari jo mancaliak jam jak tadi. Kiro jam di muko awak talatak. Ha? Capek jam tu tu. Oh, yo capek 3 minik mah. Ndak baa doh, pai mah. Ambo mangaji ndak pakai waktu jam-jam doh. Lakik salasai. Lah, kini kita lanjutkan lagi. Malam itu turun ayat yang pertama, surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal ladzi akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam. Ini ayat, lima ayat pertama ini, kandungan isinya adalah mewajibkan seluruh umat muslim wajib pandai baco Quran. Kamanakan Buya, nan nginek-nginek gua, kalau ndak pandai mangaji Quran, anda tidak boleh masuk pesantren. Ndak diterima. Masuk sanawiyah ndak diterima, masuk pesantren ndak diterima. Kenapa? Baco Quran ndak bisa. Baa nan? Salapan ado anggo? Apo? Iyo, campaknyo lah lai je. Tantu lo deh bacampak angin je. Kama kang campak. Lah, ini. Jadi yang kaduo kaji wajib bertanggung jawab Pak Wali Nagari, Wali Korong, Ketua PHBI, seluruh pemuka adat, pemuka masyarakat sajak awak kalau di kampuang kau di nagari, di bawah nagari wali korong, wali korong urang tuo suku atau palo kampuang disabuik Pak Wali tadi. Itu bertanggung jawab ateh sanak kamanakan nan ketek-ketek ko, kalau sampai ndak pandai mangaji Quran, Pak Wali e masuak narako lo, mati lah. Itu nan sanang cewek. Cewek sanang jadi Pak Wali. Ndak sanang ka jadi Pak Wali nagari ka? Banyak tangguang jawab, urang ndak makan, awak jo badoso. Urang bacakak ndak bakasapoan, Pak Wali jo badoso. Jadi badia dek wali nyo lah 4 taun paja ndak bakasapoan. Gara-gara tu, gara-gara cirik ayam. Umah sudah pakai karami, anak iya ayam tetangga bacakak sampai kini, alun bakaelokan itu tu. Ah, sia wali e tu, urang wali jo nak kanai tu. Pai batandiang Bapak Ibu ka MTQ, ndak dapek juara doh, nagari ma tu? Ah, nagari Paingan, nagari Muaro Selatan, Paingan Selatan, wali nagari jo nan buruak tu, Pak. Ah, jan Pak Wali sanang-sanang dek Pak Wali. Banti lah jadi Pak Wali ni anggota DPR, encak sudah ko lai. Kalau jadi wali nagari, ambo yakin, kalau bagus, Mudah untuak jadi anggota DPR. Sabab sanagari wak ko je, Pak Wali, ambo yakin duo kursi dapek Pak Wali lah. Bara warga Pak Wali ado 2.000. Sanagari wak 5.000. Ah, tigo kursi tu, Pak. Duo kursi minimal tu, Pak. Di bisuak ko Pak Wali pado paniang nah jadi wali nagari ko. Jadi wali nagari ko ndak dapek korupsi. A nan ka dikorupsian? Cubolah tanyolah Pak Wali, apo nan ka dikorupsian? Cubolah pikia ko. Ndak ado bisa, apo nan ka dikorupsian? Tapi kalau anggota DPR, wak bisa jo lah selek. Iyo, ambo ajak lo, ya, kalau ingin ka bapitih jadi anggota DPR. Ha, ado anggota DPR tigo lah. Ha, kecek lah ka Pak anggota DPR tu indak. Ha, mano kalau jadi anggota DPR bisa juo awak. Ah, pitih misalnyo kini turun. Kalau anggota DPR tu kan ado pakai pokok pikiran. Ah, pokok pikiran tu bisa diambiak senek-seneknyo. Turun gak semiliar tu diagiah gak satu tingga dek awak 900 juta lah. Nan pantiang kan laporan kateh. Jadi kalau jadi wali nagari, ko wali nagari kan diadok ambo ko. Ah, cubolah tanyo, apo nan ka dikorupsian? Alah, ilallah. Gaji 4 juta lo sabulan, sabulan tu nyo. Ah, kadang sakali 3 bulan lo nimo nyo. Marasai di Pak Wali nagari, ah, pitih wali nan banyak kaluanyo. Baralek urang wali jo pitih. Ko musajik urang ko wali jo sadakah. Ah, di cewek murah-murah aja di pemuka masyarakat. Nah. Lah, jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, yang sangat ambo hormati semua yang hadir, di mana saja Anda berada, kini lah banyak bana, Bu, alah 180 urang nonton, eh. Kalau ambo siaran langsung, Bapak Ibu, banyak sangaik nonton, baik. Ah, kalau di YouTube, ndak barang nonton tu, kalau pakai YouTube, kalau iko semuanya, Medan, Jakarta, Bandung, Malaysia. Supaya Anda ketahui, kini kami di daerah bencana banjir, tanggal 7 banjir, Pak Wali. Tanggal 7 Maret, bulan 3. Banjir di Painan, juga di Baruang Lantai, korban banjir tu duo, Pak, Kabupaten Padang Pariaman ciek, Kabupaten Pasisir Selatan ciek, duo tu nan gadang kanai, Pak Wali. Nan lain-lain tu lai ijo dek banjir, cuma ndak mamakan korban cukuik awak dek, Pak Wali. Ko kerugian ekonomi, kerugian nyawa banyak. Lah, jadi di mana saja Anda berada, mohon doanya untuk Pesisir Selatan, untuk Kabupaten Padang Pariaman, Bupati Padang Pariaman, Pak Haji Suhad Tribur, Aciak Suhad Tribur, bukan Haji Suhad Tribur, dan juo Bupati Painan, Bapak Yusmayul Anwar. Cek ibu ndak tantu lo di dia. Awak cecak-cecak ndak tantu nyo kecek Andi lo. Sadangkan gubernur ni tantu dek ambo, Bapak Ibu. Gubernur Buya Mahyeldi Ansharullah. Nah, ulang baliak kaji. Lai ndak baa lambek pulang, Bapak Ibu? Serius lah, ndak baa lambek pulang? Ko dia nyo awak dakek rumah awaknyo tu. Ambo 3 jam. Tapi ambo ndak masalah, Bu. Ambo lah siap untuk berdakwah, Bu. Ndak. Ah, tu, Pak. Lauik. Lauih, Pak. Ambo lah duo aia, Bapak, ah. Nan ndak, Pak, ciek, ah. Ndak. Awak ditimbun auih lo, Ustaz. Jadi, nah. Bismillah. Lah, jadi barat lo jadi bapak wali nagari, barat jadi wali korong, barat jadi urang tuo kampuang, pokoknyo jadi pamimpin lah. Jadi anggota dewan juga. Kanapa? Karena tanggung jawab masyarakat di awak. Ndak makan masyarakat, wali juo mikian tu. Payah ekonomi masyarakat, wali juo. Ndak pandai mangaji, wali juo. Batangka urang di kampuang, namonyo wali. Wali itu kan pemimpin. Inyo nan manjawab sadonyo, Bapak Ibu, di adokan Allah nanti. Baa warga Pak Wali ndak pandai mangaji? Lai den suruah mangaji, nyo ndak muah doh, alah peh karajo Pak Wali. Lah dibuek TPA, lah diagiah dana nagari, baa caro TPA dibantu, dicari anggota dewan, lah dicari lo dana, lah turun lo dana, hari PHBI lah dilaksanakan lo tabligh akbar. Kiro anak tu ndak juo muah pandai, atau ndak pandai awak tu Pak Wali. Tugas sabagai wali lah diemban. Ah, cuma kini di awak je lai, kadang awak kan lain lo caro di awak di tapi lauik ko. Anak disuruah mangaji, anak disuruah ka surau, awak bakoa ka lapau. Ah, itu panyakik. Ambo tahu, Pak, tapi lauik, ambo urang tapi lauik, Pak, ambo urang Tiku, Pak. Kalau lah malam tu nyo, ha, babi dimakan lai. Maka salamaik anak makanan je babi. Babi aluih dimakan. Oh, ajo bacok makan babi ke? Ko ndak jarum dimakan. Ah, sakali-sakali lai iyu dimakan. Kalau iyo tu ndak paham lah tu. Pak Wali jan sato-sato lo, Pak Wali sagan awak. Pak Wali ado nan sato ciek. Ndak cukuik urang kurang ciek, Pak Wali. Alah sato lo, Pak Wali suduik ciek. Mati buat. Kurang ciek. Kaki kurang ciek. Ha, ko pemain ah. Tahu dek. Kurang kaki ciek, mangarati eh baso eh. Baa lo anak awak ka mangaji, baa anak awak ka musajik, baa anak awak ka Jumaik, awak bana nan indak ka Jumaik. Ko tadanga dek Bapak Wali nyabuik tadi, kepengurusan baru, cek Pak Wali, ndak? Baa ko ado pengurus baru? Kan supayo ado perubahan. Jan supayo awak monoton, jan kata ka itu, kata ka itu jo awak. Tu ka ibu, awak Muaro ko yo, nan ka mambangun musajik awak ndak urang dari Lunang ge, Bu. Urang di Borong Balantai ndak kajan ge singgah kamari, manga lah jauah ka dalam ko je. Paliang ko singgah musajik Akbar tu singgah je, Pak. Anu musajik Muaro ko, awak di Muaro je nyo. Ah, tahu-tahu se lah diuntuang. Yo, ancak ambo sabuikan, Bu. Kalau urang tapi lintas tu, Pak Wali, banyak urang singgah tu, Pak Wali. Tapi kalau awak di Muaro, awak dalam kampuang tapi lauik ko, ha? Sia nan ka Jumaik siko? Awak. Sia nan ka sumbayang tarawih? Awak. Sia nan ka baco Quran di musajik ko? Awak. Sia nan ka mangano ko mahadiri ka wirid, hadir maramikan musajik? Kito. Urang Lunang ndak ado ge doh, Bu. Kok lalu na urang Lunang siko yo, urang Padang lalu juo ka Bengkulu lalu siko. Paliang singgah di musajik Akbar tu singgahnyo, Bu. Nak ka singgah kamari, nak ka paralu ge deh. Ambo nan lalu siko lah, jan singgah ambo ko. Sajauah ko mainnyo. Kok ndak diundang dek ketua, ndak ka mai tadi ko dah, Pak. Nyo tadanga dek nyo ambo wakatu Isra Mi'raj Masjid Akbar. Ah, kebetulan Masjid Akbar ko minta nuzul Quran malam tadi di situ. Kebetulan basobok jo urang kampuang ambo ketua, eh. Ah, mako jadilah di siko kini, Bapak Ibu. Nah, jadi permasalahan intinya apa? Ibda binafsika. Awak mulai lo nan tuo-tuo. Mamak-mamak ambo, uda-uda, ajo mungkin ko ndak ado ajo siko ko ni. Kalau baajo awak ko raso ni ngarati urang. Ha, ajo tu kakak. Ha, ajo-ajo, uda-uda, udo-udo, uni-uni. Kamanakan buya, nenek-nenek, anak-anakku, awak dunsanak, nan ka mamanuan masajik ko kito, nan ka bajumaik siko kito, nan ka maiduik sumbayang limo kali samalam siko kito. Imam wak ado, ko imam lah manggigih-gigih dek abang, ah, tibo tigo. Tigo tibo salabiah, eh. Ah, ditembak dek patuih dek tu. Ah, lo bangih lo awak kasudahan. Ah, lah putiah-putiah susu, eh, susu kan. Ah, bakoa jo karajo. Amak banti lagi, Mak. Ah, mano takuik bantuak kan nampak ajo, Pak. Ah, bantuak babi bantuak, eh. Iyo, urang pamakan babi ko bantuak babi, Pak. Iyo, babi, eh, ndak babi binatang ko doh, babi koa. Ado babi aluih, ado. Ah, ado bengkok kan, Mak? Amak jaleh, Mak. Awak kalau mangecek jo pemain ko jaleh deh. Tantu deh bengkok, eh. Suduang putiah, tali galuang, tali merah. Ambo pandai juo, Pak. Kalau ingin lah taragak, beko sudah ngaji ko main awak ka sana. Badolo talok, eh, beko. Dimintak teh talua tapai tu ampek tu. Lah pasan teh talua tapai tu dah. Oh, Pak Wali ka pai ni, Pak. Ambek nah tibo teh talua tapai. Awak tu jaga-jaga, beko ado nan unik siko tu, Ngku. Ah, tu, teh talua tapai je. Pado nan majan mambuek teh talua tapai tu urang Piaman tu, Pak. Awak lah kecek ni unik siko tu. Pandai urang siko mambuek teh talua tapai tu urang Piaman maja. Ado ndeh tu aia kuah den cuculun aja. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, ini tanggung jawab kita bersama, meramaikan masjid, mendukung pengurus masjid, mambuek tabligh akbar di masjid, wirid bulanan, wirid mingguan, iduikan sudah ko lai. Caro murah, Bapak Ibu. Pengurus nan diangkek dek awak tu, Bapak Ibu, inyo akan bersemangat bilo ado dukungan dari awak. Tapi kalau suruah inyo surang, tabligh akbar tu awak dak tibo, wirid mingguan tu awak dak tibo, sumbayang rayo bisuak ka siko awak pai musajik nan gadang nyo tu ah. Ah, jo pangurus-pangurus banti mah. Lamuah lo dek mauruih, lamuah kuduai lah lai cek. Jo inyo-inyo lari lai. Lari lo dek lai cek. Ah, di awak sokong ko. Bisuak sayo ado program salat rayo basamo siko. Ah, kecek ka anak awak, jan sampai anak awak lari lo ka musajik lua. Musajik kan dakok-dakok siko nyo, Pak Wali. Di nagari awak ko musajik dakok-dakok siko nyo. Ah, usahoan musajik awak ko dulu dipanuahan. Oh, indak, nyo lah ado, lah sapakaik sumbayang rayo, pai kalua. 6.30 lah tibo di Masjid Akbar lua tu. Anu, sinan sumbayang tangah lapang. Nah, model itulah, Bapak Ibu. Nyo ado undang-undang dek urang nagari, tagak kampuang, bela kampuang. Itu undang-undang. Di kampuang awak urang sumbayang rayo, ah, tu awak pai kalua. Ah, kama pai, apo namo dalam kapalo awak ko ado? Ayo utak, ayo. Ko lah agak mulai kareh ko, Pak Wali, ah. Kok nan ka bangih, ge ambo rancak bangih kini. Ah. Iyo kan ndak ado namonyo bapagunoan tu doh. Awak di surau awak, sarancak ko surau, kekurangannyo ciek je ko nyo, kano AC awak masih balaso jo, ah. Ah, mudah-mudahan, Bu, 10 juta je, Bu. Nyo AC tu, kalau AC 2,5 PK tu, 2,5 juta nyo. Awak siko tigo, ampek, nah dibuek 10 juta. 10 juta tu kecilnyo, Bu. Kalau paniang nah awak ade mah mancari 10 juta, ah, AC tu je ciek surang. Sia nan ka pitih, ah, balian AC ciek. Ko Pak Dewan tibo balian AC ciek jo lah. Murah tu nyo, Pak. Tapi yo tiang e saiyo saka, ah, kateh awak samo mandaki do sanak, ka bawah awak samo. Insya Allah, musajik kito akan berjaya, musajik kito akan rami, musajik kito akan rancak, Bapak Ibu. Kalau awak lai saiyo sakato, amin ya rabbal. Nan katigo, kito masuak lai kapado isi Al-Quran. Nyo tema tu jelas, Bapak Ibu. Ah, masuak ko ciek ko isi Quran. Quran itu 6.666 ayat. Dasarnyo tujuah ayat. Bara dasar e, Bu? Ma nan tujuah lai tantu dek awak. Bismillahirrahmanirrahim. Ciek. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, itu jua sudah kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katujuah-tujuahnyo ko ayat. Ndak buliah ditinggaan. Kini kalau banyak lah urang nan gata deh, Pak. Bismillah bana ditinggaan. Paja diantaan ambo. Ambo ndak sanang nanti awak dibuktikan. Bismillah tu ndak buliah ditinggaan di Indonesia, Pak. Karano bismillah ayat pertama. Caliak gua. Bismillahirrahmanirrahim. Tatulih angko 1, ah. Caliak jo incek mato awak di rumah ko. Kalau ado awak imam, Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil, ah, lanjut, lakang. Ah, mamacah-macah jang mah. Kalau bismillah ditinggaan sanak, ado di Ulaan, Pak, di Pariaman tu. Ulaan namo kampuang, tapi lauik bana persis. Kalau wakatu kasa tu, ndak kasa, Pak Wali. Kalau ado anak-anak ko ndak, ah. Anak-anak ko kalau karengkang, ah, kacik aik urang kanyo. Woi, waang! Ndak babismillah ayah ang dulu mambuek ang ko tu. Amode tu bana hebatnyo, Pak. Alah tu kareh mo kalau urang karengkang, tando ndak babismillah ayah dulu tu. Ibu, ayah ibu kan lai pakai bismillah lah. Galak je nyo. Lah kareh lagi galak je. Tu kareh bana kecek tu, Pak. Paja ndak babismillah amuah, kecek. Ah, jangan tinggalkan bismillah. Kalau ayat ongko, ayat oke lah. Sabab ayat itu sunnah. Tapi imam siko alhamdulillah tadi. Akhir surah Al-Baqarah dibaco, "Lillahi ma fis samawati," nyo pakai bismillah. Ayat Qul huwallahu ahad dibaconyo pakai bismillah. Tadi ndak salah Sabbihisma rabbika dibaconyo bismillah. Qul ya kafirun dibaconyo bismillah. Ado satangah e, Bu. Nyo lah modern. Nyo lah maju kini. Anan digalakan, eh. Ndak ado pakai bismillah lai, nyo lah modern. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad. Urang nan mandanga di balakang, lera paja. Badona payah di Uda tu. Waladdallin. Amin. Tu baco, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Rancak bunyi, Pak. Sabananyo ndak dipakai bismillah juga tidak apa-apa. Lai sah sumbayang kalau ayat ndak dibaco bismillah. Manga ayat ndak dibaco bismillah? Jo ayat-ayat itu ndak dibaco, sah jo sumbayang, Pak. Jo ayat-ayat ndak baco. Yo bana, Pak Wali? Yo maju balai malam dolin, amin, Allahu Akbar. Buliah. Galak jo baru lai. Awak lo dipagalak ni, Pak. Ah, ini bahayo, Pak. Kalau maniru-niru, ditanyo nah, kayak itu, "Eh, baa kok ndak babismillah?" Ah, ndak tajawab lo dek itu, Pak. Cuma mandanga di Makkah urang ndak babismillah. Ka Makkah lo gue. Pernah lo ka Makkah sakali lah, dah? Nyo nan murah-murah tigonyo. Bismillah. Ndak ado di Makkah di gue. Di Makkah urang sumbayang saujuih samalam, Pak Wali, ndak tatinggu dek doh. Di Makkah urang 20 rakaat tarawih, ndak tatinggu dek doh. Tapi bismillah ditinggaan, ndak muai nigo tu. Urang di Makkah ndak ado baco subhanallah doh, ditinggu tu. Urang di Makkah ndak ado baco alhamdulillah, ditinggu tu. Urang di Makkah ndak ado zikir, ditinggu tu. Alah bakaniang je dek, Pak. Ini bahayanya. Nah, Quran dasarnyo tujuh ayat. Isi Quran ko dunsanak, lai tadanga sinan? Sinan lai tadanga? Kalau lai tadanga, lanjuik, kalau ndak tadanga, manga awak taruih, Pak. Ha. Dah, jadi isi dasar Quran tujuh, isi Quran ko, Pak, kanduangnyo tujuh lah, Pak. 6.666 ayat, dasarnyo dari tujuah ayat. Dan kandungan Quran ini juo tujuah. Kalau dibaco katujuah, bo, ndak sudah jam 12 tu, bo. Ambo baco je ciek. Pi tema ambo sabuik yang katujuah, tong katibo ciek lai. Bulan puaso katibo kami baco ciek lai. Yo, uliah panjang umua awak. Kalau dibaco siko katujuah, turun mati 7 taun lai, mati kini mah. Alah sudah, apo jo lai mati lai, cek Tuhan. Tapi kalau ado takangko kaji tu lamo umua awak deh. Tu caro mamanjang umua ko ado caro, Pak. Kok ado karajo jan sudah kini, sudah kini mati awak capek deh. Tapi kalau sudah tu diduik jo dek Tuhan ya, kok paja kalau sudah karajo lai je. Ai taruih je lai duik 7 taun ni je. Nah, ciek sataun. Nah, isi Quran yang pertama apa? Yang pertama sekali syariat. Yang kaduo tu angko tarikh, tarikh ko sejarah. Yang katigo, ai ko sifat. Ubek. Isi Quran nan katigo adalah ubek. Ubek hati, pananang jiwa, panyajuak batin. Itu nan kaduo. Nan katigo, nan kaampek, kabar patakuik tentang narako, masuak narako, sagalo macam azab. Itu namonyo kabar patakuik. Nan kaampek, isi Quran, kabar gembira. Lahum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Bagi mereka sarugo. Nan kaanam isi Quran, Bapak Ibu, sejarah. Nan katujuah isi Quran, Bapak Ibu, yaitunyo ilmu. Eh, nan kaanam, nan katujuah, tauhid. Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam yu, lam yakul lahu kufuwan. Tujuah ko kito ambiak ciek, Bapak Ibu. Apa itu? Syariat. Syariat tu apo tu, Ngku? Syariat tu dalamnyo ado nan basuruah, ado nan batagah. Ambo yakin, urang Pasisia Selatan, urang Muaro Painan Selatan, lah tantu se di awaknyo, nama nan disuruah, nama nan ditagah, ka lai tantu di awaknyo, Ibu-ibu? Niang lang lai. Kamanakan anu-anu lah. Pamamak ko lalok ko. Sumbayang basuruah atau batagah? Ha, kan batigo nan tahu tu nyo. Sumbayang basuruah batagah? Puaso? Bazakaik? Naiak haji? Bagunjiang? Tantu dek awaknyo nah. Tapi ma nan acok awak bagunjiang? Unjiang pado mangaji. Iyo bana jujur urang siko. Iyo bana jujur bana. Memang betul tu, Bu. Kalau mangaji mah sakali saminggu, kok lai ado lo wirik dibuek pengurus sudah ko tu, ah. Tuntuik pengurus tu. Pak Pengurus, tolong iduikan surau awak ko jo tausiah wirid mingguan kah, atau wirid bulanan kah, tiok tanggal 6. Baru tanggal 6 Pak Wali, tanggal 5 nimo gaji. Kalau tanggal 1 sadang bansaik wali baru tu. Ah, tanggal 6 awak wirid, tanggal 5. Nyo dicarian caro, eh, Pak. Ah, buek wirid tanggal 1, tanggal 2, nyo nimo gaji dah. Bangkrut lah inyo. Apo kalau tanggal 6, pitih lah di tangan tu. Ah, misalnyo bantu, Pak, Ibu. Ah, kecek ka pengurus baru tu, wirid diiduikan, TPA, TPSA diidupkan, solat berjamaah limo kali sahari samalam, azan masajik, imamnyo diagiah donatur, diagiah uang insentif, eh. Oh, gaek lah, Pak, ya, jadi imam lah garuak suaro, eh, pabuko nyo ndak ado bagian dah. Hanyo baganyi lah, mati lah, cek. Ado lah garuak, cek, bali baju rayo, dah dapek celah, eh. Ah, diagiah zakat, sagalo macam. Caro murah je, Bu. Tapi kadang-kadang penggerak harus ado gitu. Harus ado nan menggerakkan. Harus ado nan mensupport. Harus ado nan penyemangat. Tapi kalau ndak ado nan manggarakan doh, Pak Ibu, ayo kacau. Lah, jadi yang disuruh Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Ah, ko, Pak. Ndak bisa dimain-mainan ko doh. Sakali satahun, seluruh muslim dunia, umat Muhammad, wajib puasa. Umaik Nabi Adam, ndak ado doh, Pak. Umaik Nabi Musa, ndak ado doh, Pak. Umaik Nabi Nuh, tibo, eh. Nah, tahu lah. Awak jak tadi dikana-kana dek. Iyo, mano malimpik-limpik, salah kama tapai. Pak Wali buek lo lah, cik. Salah. Pak Wali bolo macam ni, awak nak minum teh talua tapai. Ko lah bakagilaan awak Pak Wali, ah. Tigo lampik. Ndak ambiak dek Pak Wali salampik. Ah, lah. Dek Bapak Ibu, kaum muslimin, apak-apak, ibu-ibu, di mana saja Anda berada. Nah, puasa Ramadan. Puaso Ramadan tu, Bu, ndak untuak diet ge doh. Lah kan ibu wak liek tu, ah. Alah tu jo. Ajo ndak mangarati lo den kecekan. Bangih den ko lai. Bu, ambo saran sudah, Bu, ya. Kalau ka mangaji sudah ko buek parkaro, eh. Kok ndak minum awak dulu ngaji lai. Kalau sadang mangaji minum mamacah-macah itu nyo tu. Eh, lah ribuik ko lah cakak ya. Ko andai ko dapek tadi tu. Alah buruak caliak ka ambo. Tuanku lah bateh talua gai, jawak lah pek buruak, eh, dapek dah. Ah, tu mangko sudah ko buek nah paraturan sudah ngaji tu, sabalum mangaji, wak bagi minum kopi lo, makan wak basamo. Kok ndak sudah mangaji bana. Ah, kapalo ha pandiang ya. Amanyo dah dapek deh tu. Ambiak lah, yo, ambiak, ambiak lah. Ko dah, ko dah. Saketek lai, Bapak Ibu. Waktu lah habis, Bapak Ibu. Ambo ngaji tadi sabananyo 1 jam. Kironyo lah sajam 10 minik. Ndak masalah, Bapak Ibu. Kita lanjutkan. Lai ndak baa lambek pulang, Bapak Ibu? Lanjut. Lagi, lanjut. Takbir. Lah, puasa. Ini adalah isi Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Puaso wajib, Bapak Ibu. Karena guno puaso tu ko, la'allakum, untuak mambantuk diri manjadi bertakwa. Kalau kami laki-laki, Pak, tiok Jumaik diimbau, "Ayyuhan nas, ittaqullah." Katik maimbau tiok Jumaik. Kalau ibu-ibu ndak ado ka Jumaik. Nah, dengan puasa Ramadan, kita membentuk diri yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di puaso, tok diet ko ndak. Puaso untuak lansing ndak. Puaso untuak kesehatan ko iyo nah, tapi tujuannyo bukan itu. Puasalah untuk membentuk diri bertakwa. Kalau untuak manahan hauih jo lapa, Pak, ndak na bulan puaso talok dek awak. Ndak makan, tatahan. Ndak minum, tatahan. Ndak bahubuangan suami istri, tatahan. Au urang pasisia ko, 3 ari ndak makan, talok dek awak. Alun ka mati ge awak lai. Pi Ramadan bukan untuk diet saja, bukan untuk sehat saja. Terus, Ramadan lah membentuk diri bertakwa dan mambarasiahan diri dari sagalo doso. Di salamo Ramadan ko, Pak, bulan Ramadan ko bulan laundry. Lai nan masuak Ramadan ko di laundry barasiah sagalo, Pak. Tibo bulan gayo nanti, Pak, berhak awak takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baa kok batakbir tu ko? Walitukabbirullah. Baa mako batakbir? Karano awak lah barasiah. Ko ado lo paja, Pak. Puaso ndak sato doh, ainyo lo nan takabia kaliliang kampuang. Dicater lo to ciek, Pak. Allahu Akbar. Bunyi-bunyi belek je tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Agak cek malaikat, dek alah waang ko, cek malaikat. Puaso se indak waang lo nan labiah, cek malaikat. Malu awak sabananyo, Pak. Puaso ndak sato tu awak lo takabia, maonjak-onjak takabia. Dek ah, pakiak ko dia. Ko mau je ko dah. Ada-ada malu awak. Manga namuah takabia. Puaso ndak sato, tarawih ndak ajan. Tu malaikat bawaang je kejo tu nyo. Dek awaang je. Kalau ambo bawaang yo buruak cando, Pak. Tapi kalau malaikat, malaikat ka bajo lo ndak ado tu. Bawaang je malaikat, sakik ang ko mah je malaikat. Iyo, kalau padusi sakik kau mah je. Tapi dia malaikat, dia ke laki-laki. Ah, ini dia. Dia hati-hati, Pak Ibu. Jadi, salamo Ramadan, kito diubek, kito dibarasiahan. Kalau ati lah jaleh, Pak, dengan mambaco Quran, hati akan tanang. Dengan manyabuik Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Dalilnyo Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, dengan mangana Allah, dengan manyabuik namo Allah, hati akan sanang, dado akan lapang. Tu tema awak tu, Pak. Tapi kalau itu ciek, ambo kaji sabanta sudah, Pak. Awak dek Nuzul Quran mencakup semuanya tentang pendidikan, tentang baca Quran, tentang kanun Quran, tentang isi Quran, tentang Ramadan juga. Nah, kini awak lah bapuaso tangko. Kalau sampai awak puaso hari Sinayan bisuak ko, Bu, 30 hari jo hari Salasa, hari Rabu awak sumbayang rayo. Atau hari Salasa sumbayang rayo 29 puaso. Caliaklah bisuak baa keputusan. Kalau awak puaso Sinin, berarti awak urang Muhammadiyah Indonesia. Ikuik bisuak, oh, pengumuman dari Muhammadiyah. Kadang-kadang biaso Muhammadiyah ko puaso dulu, Pak. Tibo di rayo samo jo pamarintah. Nah, jadi rugi awak ciek. Rancak ikuik pamarintah leh, Pak. Aman nan jo urang Ulakan Pariaman leh, Bu. Urang Muhammadiyah puaso Senin. Urang nasional, pemerintah, Menteri Agama puaso Selasa. Kami di Ulakan puaso ka baa? Ah, duo manang kami, Pak. Jadi sayang ulama tu sayang ka umat, nyo pilihan nan paliang rancak. Di urang Ulakan tu bangga, eh, Pak. Ulah 2 hari urang puaso, nyo alun puaso lai. Ah, sumbayang rayo samo jo urang tu nyo tu. Ah, itu kamanangan. Jan bingik lo awak tu. Kalau bingik, wah, ikuik lo kami di Ulakan, Pak, eh, bingik. Oh, tu, puaso lambek, sumbayang capek. Iyo, kami cadiak kami. Astagfirullah. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, terakhir kaji kito puasa. Puaso ko bukan untuak mainan, tapi puaso untuak mambantuak diri bertakwa dan mambarasiahan diri, Pak. Kalua awak bulan Ramadan, Pak, barasiah sabarasiah-barasiahnyo, Pak. Qad aflaha man tazakka, wa zakara isma rabbihi fasalla, bal tu'sirunal hayatad dunya, wal akhiratu khairun wa abqa, inna haza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Ah, tu, Pak. Qad aflaha, sungguh menang, sungguh beruntunglah orang-orang yang telah membersihkan dirinya. Mari perbaiki puaso awak. Kalau manahan auih, manahan lapar, manahan berhubungan suami istri, kalau dek awak, Pak. Nyo ampek mambataan puaso, Pak. Makan ciek, lai tatahan dek awak makan? Minum lai tatahan? Ndak babuang suami istri siang ari sajo lai tatahan? Malam gunda lah. Wah, apo lo nan lai dangan? Wih, binian lo apo nan tahan? Nyo makan tadi dek, ko dah. Kalau udah, iyo nan katigo tadi. Siang ari tahan, malam buliah. Malam bilo mulai, ku mulai sudah buko tu lah buliah tu. Tapi kok tambek ka surau dek, beko mandi lo dulu. Ah, pulang tarawiah je lah. Ah, tarawiah patutuah lah laki pagi bado talok dek. Ndak anyik ke tu dapat biaso jo tu nyo basampaian. Beko batahan siang malam mati beko. Siang malam mah talok engko sabulan. Bagai cek Zurin MZ tagak lah rambuik dek nyo. Sabulan ka ditahan. Hi. Jaleh lo bini ndak lo ado, ndak baa lah. Kok bini lai, ha, tu ditahan ja. Ha, buliah malam, siang jan. Kalau sampai siang terjadi, baa tu ngku? Dandoe puaso 2 bulan batutuik mah. Ndak ka talok dek awak tu 2 bulan. Lapeh ari nan ka-59, ulang mulai satu liak. Lah, tatahan. Sudah tu, nan kaampek mambatalkan puaso, mamasuakkan sasuatu ka nan balubang di tubuah awak. Talingo balubang, jan dicukia, Bu. Oh, cukia-cukia, ah, tembus ka sabaliak lah. Bata puaso. Iduang balubang, jan dicukia. Kalau di siko lah, ah, tapi masuak lo ka dalam kali, ah, taruih ka ateh. Ah, muncuang balubang, ah, jan dimasuak lo godok ka dalam, eh. Pas sadang puaso, masuak godok tigo. Kecuali lupo, ndak baa dah. Awak puaso lupo tangah ari, nampak godok makan tu, godok tu limo. Sudah makan godok tu, diminum aia dek awak. Ah, tu takana, eh, ado yang puaso ye, ah, ndak baa tu lah. Awak lupo, pi jan tiok ari je lupo. Pak lasuah lo lupo ko surang, bisuak diulang lo liak, Bu. Lupo lo bisuak liak. Lah, setelah itu, Bapak Ibu, yang ambo sampaikan kini, cek lai terakhir, karano waktu lah laruik bana, yaitunyo nan mambatakan pahala puasa. Kalau mambatakan puaso, tatahan. Pi yang mambatakan pahalanya apa? Bagunjiang, Bu. Tu bagunjiang ko induak-induak punyo karajo ko. Ado apak-apak bagunjiang. Ibu ko nyo dek bingik aja. Ambo, Bu, lah 46 taun iduik, Bu. Lun ado pernah ambo nampak apak-apak bagunjiang lai, Bu. Ibu mungkin dek lah tuo, mungkin yo banyak nampak, Ibu. Ah, di ma nampak dek Ibu apak-apak bagunjiang? Ah, di lapau tu mota namo dek Ibu tu. Samarang aja dek Ibu. Kalau ibu-ibu, bagunjiang namo e. Kalau apak-apak, ah, tu ha. Jan sabuiknyo kami bagunjiang lai. Cek ibu padusi kami ko. Tapi kalau mampaotan urang badoso juo. Nah, bata puaso dek gunjiang? Tidak. Bata puaso dek bingik? Tidak. Bata puaso dek sakik ati? Tidak. Bata puaso dek bakoa? Tidak. Cuma pahalanya yang habis. Baso Minang e, minyak abih samba. Awak lah payah, hasil ndak ado. Samo awak karajo tukang, namo urang gaji batukang di siko bara? 150 lah ndak batukang. Kalau kuli 100 mungkin mah. Ah, awak gaji karajo batukang. Jam 9 pakai 50 ah. Luhua pakai lo 50 ah. Jam 3 pakai lo 50 ah. Ado jo manimo gaji lai, Bu? Nan karajo kan lai sahnyo kan? Karajo kan lai sudah umah urang tu, tapi upah dak dapek, mode itu lo puaso. Lai sah puasonyo lai, lai buliah puaso lai, cuma apo yang dak ado? Pahalanya, upahnya tidak ada. Kenapa? Abih dek gunjiang, abih dek bingik, abih dek mancacek laki urang. Lalu laki urang gapuak, gapuak lai. Rayo maha tajua ati ko mah. Gabau laki banyak. Kalau kuruih nampak dek, "Ai, koyo bana lasuah, nah disup ko mah." Jadi, dak ado nan elok nampak dek. Tinggi laki, ah, tinggi tunggak-tunggak listrik. Ah, tu induak-induak punyo karajo tu. Ah, apak-apak dak ado tu doh. Apak-apak tadi ado lo panyakik bakoa, Badomino, main chip, video call jo bini urang. Ko bapak nyo karajo tu. Ha, ini induak jadi ditiru lo video call jo laki urang tu. Ndak buliah doh, Buk, masuak sarugo. Co tanyo laki-laki ko, laki-laki yang mana nan sanang hatinyo bilo bininyo video call jo urang lain? Co tanyo laki-laki ko. Ado nan sanang ati laki wak? Da, da, atu, awak video call jo mantan wak tadi, da. Lai sanang ati tu? Ah, jan dibuek-buek. Tapi kalau laki-laki video call tu biaso jo tu. Kalamaan dek tuanku je namonyo. Lah, walaupun laki-laki, walaupun padusi, yang namonyo selingkuh adalah mendekati zina. La taqrabuz zina, innahu fahisatan wa sa'a sabila. Jangan mendekat. Beko ka bazina, mendekati zina saja tidak boleh. Video call tu, muah-muah tu dekat zina tu. Halo, assalamualaikum. Muah. Kok jo bini wak ndak baa doh? Mode ambo kini lah taragak lah 2 malam dah basabo. Halo, Ma. Yo, di ma lah, pulang kek pulang lah. Ma, ndak baa. Yo ka bini awak. Ka laki wak ndak baa doh. Ima udah kini lah makan udah yang, muah ndak baa doh. Kok jo urang lain bayang, yang ajo bini ndak pernah bayang sakalian lah. Cubo bini wak tu, halo yang, di ma yang kini lah masak nasi yang. Baralah ka gadang ati bini. Ako bini urang disasayang nyo. Sayang bohong je ka bini urang tu, tu nyo. Ha, kan galak itu, ah. Ha, basuo, baduo, basuo, yo. Lo basobok je lubuak ikan tu, yo. Ado kiro siko, ye. Barasiah ampek angko kanai dah. Kalau ampek angko tu 6 juta manang tu dah. Kanai tu ampek angko. Lah, jadi Bapak Ibu, ini yang wajib ambo sampaikan. Jan sampai awak lah payah bapuaso Ramadan, surau awak, masajik awak lah rami. Jan sampai bisuak puaso awak rusak. Setelah itu, sambut Hari Raya Fitri dengan takbir, dengan tahmid, dengan tahlil. Mako pastikan Ramadan berlalu, puasa selesai, kito masuak rayo, jan dirusak, Pak. Samo jo awak mancuci oto, Pak. Ambo baliak siko, Bu. Bisuak tibo di rumah di ari ujan di jalan, oto tu lah kumuah, Bu. Kini oto ambo talatak se di hotel, Bu. Hotel Hana, kan hotel tu. Jannah. Hana. Ah, iyo. Si Hana mungkin namo punyo banyak. Ado duit. Namo si Hana tu dibuek namo hotel Hana. Ah, bisuak, Bu, tibo di rumah ambo langsuang ka cucian. Cuci bakolong, cuci sadolah, eh. Apabilo oto tu lah barasiah, cubo takok dek Ibu. Amuah jo ambo mamakai ka dalam luluak lai, Bu? Ka jalan buruak amuah jo mamakai ambo lai? Kenapo lah barasiah? Mode tu lo awak, Bu. Bulan puaso awak lah ndak bagunjiang. Bulan puaso awak lah ndak bingik. Salamo bulan puaso awak lah tarawiah. Salamo bulan puaso awak lah salawat. Salamo bulan puaso lah baco Quran. Salamo puaso lah tobat. Masuak rayo, jan diulang jo bagunjiang. Jan diulang jo bingik. Jan diulang jo sakik ati. Jan diulang jo ndak bakasapoan badunsanak. Ko mode urang Pasia ko, itu mode ko. Saketek-saketek ndak bakasapoan, saketek-saketek bacakak, saketek-saketek bacaruik. Oh, Pasia namo. Murah je 48 gini, 44, 44. 46 ge sampai ko 44 apa deh? Ah, banti leh, Bu. Kanapa? Awak lah dicuci, awak lah dibasuah, awak lah dibarasiahkan salamo bulan Ramadan. Bu, kan ari lah jam 11, pasan ambo tarakhir untuak malam ari ini, sabalun mati, abihan doso. Ndak ado gadiang nan indak ratak, ndak ado manusia nan indak punyo doso. Awak sagalo nan hadir ko, Bapak Ibu, lai ado awak badoso? Oi, urang, lai awak badoso? Abihan doso ka mati. Kalau ado jo doso narako tantang ni, Pak. Doso di painan ko tigonyo, Pak. Nan partamo, doso tubuah, lai awak batubuah? Nan kaduo, doso nyawa, lai awak banyawa? Nan katigo, doso hati, lai awak bahati? Doso tubuah namoe pasiak. Doso nyawa, sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo, doso Nyawa, nan katigo doso ati. Doso ati mindapanmu, nunda tena, payah bawapiak muna. Abihan doso nan tigo ko, silahkan mati. Baa caro maabihan tu, Ngku, supayo jan mati wak capek nah, nanti ambo sampaian. Kalau ambo sampaian kini, mati bisuak. Tu doso labiah tu mati lai. Maka akhirnya mamak ko bapantun tadi, bapantun indah, Bapak Ibu. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak tu sanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, mohon maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo tu sanak. Mari kito basamo, lai bakamaafan awak sadonyo.